rahmatullahi wa barakatuhu. Zibá niki sorbora Talibanor accíl Molla Brother, íbar lá buli social mediar mazé beci beci, beca beci propaganda gorédde hétalla beca beci duniyai báfa sinta goijjé. Kiyólla buli hoilé Talibanor bútore bogawot gorénde honó dudai ói giyé né en hoitó sar. Kiyólla buli hoilé Kotor loiyaré uzire hárija dui lombor Talibanor loi hókumot loiyaré de asé baccit goijjé dé eçé Molla Brother no accíl en hoór. Kiyólla buli hoilé mumkin Molla Brother naraz óit fare. Cáyed social mediar mazé beca beci propaganda ókkol goré, duniyair mazé beca beci maker ókkole hoódde Molla Brother yían ma razi nái. Kiyólla Molla Brotheroré Prime Minister don accíl dé héçe no de, dui lombor Prime Minister diyé dé yíanolla propaganda ór, tarár bútore honó kocmokoc óiye né yían buzá zar en hoitó sar. Yíanottú de asé audio clip ekkán loiyaré de asé Talibanor Molla Brother asé, íbar ham íbaye gorér, íba de asé eçé razdánor mazé nái en hoór. Ar aijja de asé audio clip ekkán loiyaré de asé fúnai diyé, asé de yían no more, íba asé en hoór. Toi tor Kotoror uggúa boithók boiccé dé héçe kiyólla íba cámil no. Íba de asé uggúa eto boro uggúa neta, 2010or mazé Pakistanor mazé 8 bosór ziyól háitte, ziyól hári 2018or mazé Trumpe loi zaiyóre Kotoror mazé baccit goríbolla edún Amerikar loiyaré hotábattá hoiyé Molla Brotherre. Mamalaré sáit goijjé dé edún beggín Molla Brotherre. Toi uddúa kiyólla íba kiyólla cámil no en hoiyaré yían báfa sinta gorí. Aró bóle Uzbekistan mazé Afganistanottu 1000 uore bóle failet gil, dail goi diya. Acorof Goni zaibar fúañti fúañti 1000 foijjonto failet suru saman loiyaré Uzbekistan mazé gil goi. Suru saman ín Uzbekistane firai dibo hoiyé. Failet ókkol aitó no sar. Failet ókkole hoódde añáráre mari félaibo Talibane en hoór. Kiyólla añára Talibanor muhálef óiyaré agi goi dé hétalla. Añára no zaiyum, suru saman dile dougói, kintu añára failet ókkol eçe zaiyóre de asé Afganistanor mazé bosóti no goijjum, 1000or uore bóle failet ókkol giyé goi. Toi ítara failet ókkole hoódde, maker ókkole hoódde, ítara gile de ítaralla buli muckil asé, ítara yíanolla juab dibálla añára no zaiyum. Ítara en hoitó sar, ítara hoódde, suru saman Afganistanor hísabe Afganistanor mazé zoggói, añára failet ókkol no zaiyum. Talibane hoódde failet ókkol aijjó goi, tuáñrar beggín maf gorí diya giyé, zar zar ham taré taré diya zaibo, tuáñra aijjó goi en hoór. Etolla buli yíantu dui tin din ani beca beci propaganda gorér social mediar mazé Molla Brotherlla buli, manúic ókkole zattú ze mone hoó en ókkol hoór. Yíanolla buli aziya audio clip ekkán loiyaré fúnai diyé, añí zinta así en hoór. Hókumotor torfóttu íbar abas loiyaré. Manúic ókkole hoitó sádde Molla Brother beca beci naraz, Molla Brother Talibanor de asé beca beci uggúa neta. Híba de asé beca beci ham goijjé Talibanolla buli, ar beca beci juddó jahad baccit goijjé dé, ek lombor ma Kotoror mazé híba accíl. Dostokot goijjé dé yó, Mike Pompeo loiyaré híbaye goijjé dé. Toi manúic íbare Prime Minister no de dé yíanolla híbaye kessú narasi dahá zar, en hoitó sar maker ókkole. Aró hoitó sar de European Unionor mazé de asé Amerika só 30cán dec asé NATOr, Amerika só. Toi ítara hótor uáne training de dé yíanor mazé 30cán dece beca beci báfa sinta gorér en hoitó sar. Kiyólla buli hoilé, 30cán dec ín beci foicá ola, takot ola, ítara hótor uáne de asé endilla hórkot ókkol gorédde ín. Bas media ókkole hoitó sádde hórkot gorédde ín, Talibane honó Azerbaijanottu faraiyóre de asé, ziyán niki Rusor mazé asé, yíanoré azad goríbolla saibó Talibane, yían hámaka diyan dibo Talibanoré, Rus yíano bafer. Kiyólla buli hoilé, Taliban hoóde íba de asé dec azad goríyar bútottu, etolla dhorar. Ziyán niki Rusottu azad sar, Bosniyar dhakottu, Azerbaijanor dhakottu buli yían, Rusor yían. Ítara buli beca beci azad sar, etolla buli Talibane honó ikká fóuj di beçai, honó in fahari zaga inor mazé bum maille kessú no, honó hótara goríbo né yían hoór. Yíanor zoriya de asé Rusore dhoraibólla buli hótor uán decóre loi zai 2 lak foijjonto military ókkole training de dé yían dahá zar. European Union yó dhorar. Amerika 30cán, Amerika só Europor mazé 30cán dec asé. Ítara yó dhoraitó sar. Kiyólla buli hoilé, hé mojuma dhor, hétolla buli bafer en hoór. Íba Abdullah Saleh asé, Vice President sodor Acorof Gonir nisottu, toi Amirullah Saleh asé íba eriya. Híbar góror mazé bóle 560 lak bóle dholar, híba briefcase or mazé eri giyé dé endilla faiyé Talibane en hoitó sar. Toi Talibane aró hoitó sar de, ítara hondilla gorí lut goijjé, corruption goijjé. Ya president e hodún tiañ loi giyé, uggúa vice president e loi zai baade góror mazé 560 lak tiañ briefcase or mazé American dholar faiyé, híra ókkol faiyé, fúna ókkol faiyé. Hodún tiañ hókumotor tiañ mari diyé, uggúa vice president uddúa báfi sógoi en hoór. Abdullah Saleh dai giyói, hoçé giyé hísab nai, íbar góror mazé 560 lak tiañ dholar tiañ faiyé, aró cúna candi, aró híra tira faiyé dé yían. Talibane yían confirm goijjé faiyé dé yían. Aró hoitó sádde ítara beca beci zulum goijjé, public ókkolor tiañ ókkol hábelai decór de asé, torki gorá foredde, ocánti goijjé, en hoódde. Mosjid madarasar Islamor ikká no sa, tarár hud muktari, tará tuangor goríbolla, tarár egana guccí, zibá Amirullah Saleh accíl, íbar egana guccíre zedún di faijjé, thenessar gorí faijjé, beéñgottu goijjé, baki be zedún loizai faijjé, edún loizaiyé, íbar briefcase-or mazé, góror mazé tágil goi de, eçé fañsor háit lak thiañ faiyé de yían, konfaren goijjé midiya ókkolore daháiyore Talibane. Ar ekkán hóbor yiántu, Cinar de asé ziín nevi asé eçé, intercontinental zibá niki fanir bútottu misail mare, íba beci Cinar íba strong de étalla, Amerikaye beca beci báfa sinta ókkol gorér. Cinar loiyóre 90 minit foijjonto sodor Joe Bidene hotá hoiyé de héçe, añára dine uggúa ói zaigói, uggúa óiyore de asé ham gorí mumika báfa sinta en hoór. Duniyai torki ó fán en hoór diriya. Eçé bútore Cinaye ziín niki South Cinar mazé de asé, héndilla difailla bóliyore de asé, fanir bútottu misail mare de híba motayin gorí diyé, hétalla Amerikaye de asé hórkot no goré de South Cinar mazé. Kiyólla bóli hoilé, Cinaye uggúa misail banaiyé de fanir bútottu za de íba bóle beci doro, beci himmotdar. Híbar zoriya Amerika beca beci bafer, yáttu high class ot dibolla. Yiántu ekkán hóbor, BBC hóboror mutallek hoó zadde, Cómali Koriyaye bóle 1500 kilomitar mari fare de héndilla atom bom salahiyot ola misail tojruba goijjé de hétalla bóliyore ziín niki bithona dec ókkol asé, héçe bútottu tinnán dec beca beci naraz, sobse foóila bóle Amerika beca beci naraz óiye en hoór. 1500 kilomitar bóle zaibogói de íba. Íbar launch óiye de lamba 1500 kilomitar. Íba atom bom salahiyot loi zai fare de technology bóle noiya. Íba testing goijjé de hétalla 12 tarikor mazé Amerika beca beci naraz óiye en hoór. Kiyólla North Korea hoó de yíane test goijjé de, South Korea mazé de asé Amerikar military asé 60,000 foijjonto hétalla. Ítara test no goríbolla bar bar mana gorér duniyaye. Héçe óde óde test gorédde hétalla bóliyore de asé beca beci Amerika ocánti óiye en hoór. Salamoti Kaunsilor de asé zibá niki atom bomor de asé kiyal raké de uggúa tim asé, híbaye de asé beca beci eteraz zahér goijjé, North Korea gorédde yían bála ham no gorér. Test goríyore de asé óde óde ammáttu atom bom loi zai fare de héndilla misail ókkol 1500 kilomitar test gorédde yíanor mazé duniya beca beci naraz óiye en hoór. Cómali Koriya aró hoitó saádde añáráttu duniyar honó zorurot no, añárar decór hefazotolla bóliyore añára de asé iín banat táikkum, iín test gorat táikkum, honó duniyar hotá añáráttu manonnán honó zorurot no. Añárar decór misail ókkol añára test gorídde héçe, oinno dec ókkolottu de asé perecani gorón, pabondi lagón, yían añára fosón no gorí, yíanoré añára mustorod goijjí, añáráttu ziyán gorá foré yían añára gorí felaiyum en hoór. Hás gorí Israilor raza loiyóre bóle, Misiror raza loiyóre 10 bosóror bútore, 10 bosór age dol óilde Israilor raza ókkol. Foóila bar noiya wazir azom óiyore Israilor, Misiror zibá niki president asé Abdul Fattah al-Sisi íbar loiyóre dol óiye en hoór. Tará hondilla baccit goijjé hín de asé aijjó zahér no, mumika zahér óibo en hoór. Israil loiyóre de asé Misiror sodor loiyóre dol óiyore tará cúndor gorí hotábattára hoiyé, face to face en hoór diriya. Ki ki hoiyé hín de asé aijjó zahér no en hoitó sar. UN or mazé de asé, UN or Secretary General de asé Afganistanolla bóli beca beci bafer, manúic ókkol búkke mori zaibó de hétalla. Duniyar maáhoror hóboror mutallek 71% foijjonto manúic ókkol Afganistanor mazé mumika emdad no gorédde óile beca beci gurbot ói zaibógoi, duk faibó. Tejarot talukat nái de hétalla duniyar maáhor ókkole hoitó saádde 71% mula manúic háite loite ham tam goitté beca beci duk faibó mumika en hoór. Kiyólla bóli hoilé duniyai aijjó talukat no gorédde hétalla beca beci aró ocánti. Aró ekkán propaganda zibá niki brother, molla brother asé, íbaye bóle dui lombor prime minister faiyé loti aijjó foijjonto bóle dahá no de honóggua midiyar. Yíanolla bóli híbaye debate goittó en hoitó sar. Bas midiyattú hoódde no, bas íbaye ammotto de asé, ekkán kilip ekkán diyé, aññí así, añár ham loi aññí gorídde, añár ham loiyóre aññí duñra duñri así de en hoór. Kiyólla Talibanor zibá sorbora asé, éçe part be aksoriyote eddóke fosón goré de molla brotheror hétalla, molla brotherore prime minister de honó no de. Hétalla bóliyore yíanor mazé cúpa hoór, kiyé hoitó saádde, gelda hailla midiyar mazé hoiyé de, íba hoçé giyé náki mori giyé en hoitó laiggé, aijja íbaye audio clip ekkán nela diyé. Yáni kilip ekkán nela diyé de ki bóli hoilé añár ham loi aññí así en hoór. Hétalla bóli bas de asé maáhor ókkole hoitó saádde Afganistanor mazé Talibanor bútore kessú kocmokoc soler. Kiyólla bóli hoilé Talibane héçe ek party molla brotherore ador goré, ar party de asé zibá ehón ziyada asé boro, leader dul asé Amirul Muminin, íbare fosón goré. Íbaye zibá Hakkani Sirajuddin hon asé íbare Prime Minister or mazé muntahib goijjé de hétalla buliyaré de asé kessú kocmocok soledde yían dahá zar en hoó. Aró hoitó saádde UN e hoóde 60 kurul thiañ bóle UN e Afganistanor hókumotolla bóli laibó de yían UN or zibá Secretary General asé íbaye hoiyé, noóile manúic ókkol gurbot ói zaibo, bicí duk faibó. Afganistanor bútore 60 kurul thiañ lagibó. Tamam duniyare hoódde pablik ore ikká soó, nosódde óile Afganistanor manúic becá-becí duk faibó. UN or General Secretary yían duniyare hoiyé.